ngày này chỉ ngày tì mà phê bổng bấy khai mì ná, năm bì bòn mà phê bì. Nơi bà lên mong, bổng bồn giúp mong được tì krong mong ra án đi bà tế Canada. Bà priếp mong được Campuchia cứ mong bổng bấy bực này ngày tì mà phê bổng bốn mì ná. Bồn chạp đám thua ca bà phía, xôm sạp chùm riêng mùi bót. Còn chúng nó chương thả, xa mà ở đây dù bà chôn và dù bà tay khám á, đem biên xung đến đối to từ này vâng. ជំរឿងនេះមកសូមធ្វើការវិភាកព្រឹត្តិការណ៍នៅប្រទេសកម្ពុជាបងព្រឹត្តិការណ៍ដែលលេចធ្លោជាងគេគឺសាជីវកម្មកោនាការវើលបងឯនៅអាញាធរគឺកើតមកពីអាញាធរខ្មែរជនផ្ដាច់ការនឹងធ្វើបាបរាជខ្មែរបងមានការបបិនាទេបើជនផ្ដាច់ការនឹងឈប់បៀតបៀនរាជខ្មែរទៅអស់អត់មានបញ្ហាអីសោះ គឺថាឲ្យក្រុមហ៊ុនហើយក្រុមហ៊ុននឹងក៏បដិសេធឲ្យក្រុមហ៊ុនខ្លាំងពេកដោយកត្តាអូនថាការឲ្យធ្វើកម្មធ្វើការស្រាយទៅក្រុមហ៊ុនតាមពិតក្រុមហ៊ុននឹងនៅក្រោមនៅក្រោមអាជ្ញាធរខ្មែរទេអាចនិយាយមួយពួកនឹងបានថាឲ្យក្រុមហ៊ុននឹងអនុលោមឬយល់ស្របតាមបំណងរបស់សហជីពកម្មករដែលសពថ្ងៃរំលាយ 1,300 ចោតអស់បងហើយគាត់ធ្វើនិយាយមកក្រុមហ៊ុននឹងថាឲ្យអនុគ្រោះដល់កម្មករខ្មែរគាត់ទំលៃចោលច្រើនណាស់ឲ្យគាត់សុំតែ៣៦៥ដាក់ឲ្យកម្មករខ្មែរទៅនឹងនិយាយខ្លះទៅហើយទៅនៅស៊ីកតាអូនទៅនិយាយទៅស្រាយទៅក្រុមហ៊ុនបងនឹងមកហែងម៉េចណាស់ទៅពួកនេះ អត់ជួយវិជារះរបស់ខ្លួនទេបងហើយសពថ្ងៃហ្នឹងអ្នកធ្វើការស្រុកខ្មែរមានយួនច្រើនណាស់ស្ទើរតែគ្រប់ក្រសួងហើយចេះខ្មែរច្បាស់ដូចខ្មែរអញ្ចឹងបងអត់បំដឹងសំឡេងហ្នឹងអត់ដឹងថាយួនទេបងប៉ិនយួននៅយូរហើយខុសច្បាប់ខ្លះសອບច្បាស់ខ្លះបងយួនធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងស្ទើរតែគ្រប់ក្រសួងបញ្ជាទៅអាជ្ញាធរខ្មែរអាជ្ញាធរខ្មែរអត់មានគោចំពោះខ្លួនឯងច្បាស់លាស់ ចំពោះជាតិរបស់ខ្លួនទេបងបដិយតាមបរទេសត្រួតត្រាទាំងអស់ឥឡូវសូមស្ដាប់ព័ត៌មានខ្លះដូចតទៅនេះអំពីក្រុមហ៊ុនណាអញ្ញាធរខ្មែរដែលធ្វើបាបកម្មករខ្មែរបងដូចតទៅនេះ ជាច្រើនម៉ោងទៅគ្រប់ទីកន្លែងនៅក្នុងក្រុងរួចហើយទើបនាំពួកគាត់ទៅទម្លាក់ចោលនៅតំបន់ជាជីក្រុងនោះនៅរយៈពេលប្រមាណថ្ងៃមុននេះថាគឺជាប្រភេទនៃអំពើទរណកម្ម
ក្រុមកោតកោដោយអហិង្សានិងភៀសច្រានជាស្ត្រីតែទោះជាយ៉ាងណាពួកគេនៅតែប្រកាន់ចំហថានឹងបន្តការតវ៉ាតទៅទៀតនិងសង្ឃឹមថាអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធនឹងផ្ដល់ដំណោះស្រាយត្រឹមត្រូវដោយប្រកាន់យកចំហកណ្ដាលរវាងភាគីចម្រុះគឺបុគ្គលិកកម្មករនិងក្រុមហ៊ុនកាស៊ីណូ NagaWorld ព្រមទាំងបញ្ឈប់រាល់ការប្រើប្រាស់អំពើហិង្សាធ្វើបាបកោតកោដែលបំបានប្រព្រឹត្តកំហុសដែលគ្រាន់តែធ្វើកោតកម្មដើម្បីឆ្នាំបាយខ
ចំណាក៏ចាត់ទុកថាការដែលដាក់កូតកោនៅក្នុងរថយន្តជាច្រើនម៉ោងបើកចុះបើកឡើងហើយបន្ទាប់មកបើយកទៅដាក់ចោលនៅជាក្រុងនេះគឺជាប្រភេទទីរុណកម្មតើការដឹករំម៉ោងហ្នឹងចាប់តាំងពីម៉ោង ប្រយោគចេញធ្វើកតកម្មរត់ដងគឺម៉ោង2ពួកយើងទៅដល់មុខឡានការពេលខ្លះទៅពួកយើងក៏អាចទៅដល់មុខនឹងពួកយើងទៅដល់វិធីសាស្ត្ររៀងៗខ្លួនអញ្ចឹងបងពេលខ្លះបានឯបានត្រឹមតែម្នាក់បាញ់ទឹកអញ្ចឹងគាត់ដឹកពួកយើងតាំងពីម៉ោង2ហ្នឹងរហូតដល់និយាយទៅដឹកក្នុងបាញ់ហ្នឹងវាទៅផ្ទៃផ្លូវទៅអីហ្នឹងបងទីពេញអញ្ចឹងហើយអត់មានបាយមានទឹកអីទេបងយើងធ្វើពេលថ្ងៃអញ្ចឹងទៅក៏ទុកយើងចោលនៅក្នុ
bông tật mơ bộ dân chị xài xài hay do tật đạn nơi không thầy người dạy nó chê con lên thầy hay quê bộ dân hoàn bắt chơi bộ dân bắt chơi bảo mẹ bông hay là quê đẹp bộ dân xua con dân thè ở ai đặt dân tao quanh tao bộ dân bên cột ở trong cột cam lư một na đà vơ mùi na đà vơ chẳng hết bông cứ bộ quạt vậy tất bộ quạt vậy đây chỉ mùi dân thì quạt thơ ắt qua cái cột thang kê chia quạt quạt ăn ăn âm biên sắc ấy nè vậy mùi dân á hay vậy tao biết tất chi bộ bạc thang bông xem đạp bộ dân sậy sậy bông đang ngay bộ dân sậy sậy bên kê khoan chẳng hết hay sắp đẹp thầy âm biên tục chắc ấy thầm thầy của dân tê hay xâm rạp ca hốc chọc ấy đó bởi khi dân quật mau quật miên ấy vô tam tay tới dân của dân chay khi em lại mà mặt mà co chẳng hả là bông từng tật nhằm từng là bọt nhằm chẳng hả bông tao dân mà cô ta con nơi tay bình to thư cô ta cam to từ tiên tê đưa cô ở cầm lang cai hơi nâng cầm lang chân hai phía tha khang cầm hôn nơi tay bà canh chùm hôn tha khi mình ai tự tu cho bán tế hay mà dạng tiến nước ở nhà thôi của bán lực đá này thay chỉ sử thị được bác cầm hôn nơi khăn ông ca đài bà đi xét mình tự tu cho cầm bục lực nào ở chỗ thư ca nô cha theo bọn mình tên tới vì dạp về đặt bụi nhóm cô ta cam đó cứ vì rồi ngay với ngày đi hả bọn vì bật chỉ vô hay bụi dương có vậy vì không lãng cái cứ bụi dương sân tỏ hay bọn bên tay bụi dương ạ bạn bụi dương ạ bao bóng cháo này cầm lãng chất bụi dương nào tay dương ạ cầm lãng cái tặng thạm bị ca tặng ấy cứ bụi dương ạ miến này quên đi
dương chạy tới tôi bị lìa đại bộ dương chạy cái niêu hôn qua bông tình vậy tôi bị hiện u anh phụ ấy than trẻ phụ do mình càng cái thơ du anh hay là vậy là phụ dương thua cứ dương tiêm tiêm sốt sảy phiêu càng nghe nó không nào cả vợ này bàn tay hai tay mang chè nhà thơ còn đâu chè còn xuông vẹp phong quật lục này hay năng quật lủng yên à vậy là phụ dương trong ban cứ trang bài à bè trang bài bài bè bàn tay phụ quát thua từ đầu là cam đôi phụ dương đó thôi ấy khó chấm chứ ngọc bông phủ bụi nhóm đơn thê bụi nhóm thơ lấy cư vị âm miền ấy khó chấm phê phủ bụi dương ta tam lịch tên thi chấm vị âm bảy bốn khai mà ấy bổ hay nâng cột bạc em bây khai chiêng đi ha vì cho mà chấm phê nhé để bụi dương còn mình càng như thức phở đôi nhóm lấy cư miền chú mục cạp hay môi tiết ta thơ tổ lực ta mà phụ quát cư vị tay phai tê đó bông xùm ra bụi dương xoay xoay hay bà phụ phò phó quánh cư thê quận vai dơ mỏng bổ bụi dương mà thơ cột bạc em hằng xa cứ bộ dương làm miên thôi thì cứ dương cam tập đàn lên một naga vợ bộ dương trao ban cứ bị naga vợ phần tay dương mơ tới khơi chặt mang cứ à nhà thớ cứ quạt vật chiều lúc đây sáng về cho bố bị phố bị biết bị biết càng nghĩa chỉ mùi những cống hôn bồ đề tê tê tay bay chỉ cống hôn bồ đề tê nâng ai cũng chia à nhà thớ hay nâng cửa xuống đặt đẹp con cửa đôi kia cửa xuống càng nghĩa cửa xuống giúp cửa kho cửa xuống cách ta là đấy cứ quạt ấp miên chẳng hạn áp miên sầm lòng khơi từ ca chưa chạm cô ta có bông chả được chưa nay cô ta có cổ bông tài miên tua không chết luôn ai thắt thằng cổ bông tài rong cua mà đong đại sa tài naga vừa hay lần này mò rong cua mà đong tiếc đại sa tài nhà thôn chẳng cha vì đi ca à giờ tới thôn hay đi ca tập cho quan tỷ đứng à giờ thôn tỷ lời tiệt thôi từ rồi là cam phụ dương sang cái bông hay bất xuất sảy phiêu còn đặt ta tiêm tia xuất sảy phiêu ca nghe nó không naga vừa sao phần tai phụ quát phơ máu rồi phụ nhóm mới cao là cam chẳng à bông máu phơ bay bay toát thẹn chẳng không quát chia à nhà thơ tẹ du này phong tẹ ai sẵn thêm ca pi từ chia chồn từ chia bờ rọt tận tay tổng bờ mà quát phơ này cứ qua cục công ta sầm lập cô ta có khỏe này trong hồn bờ tết chuẩn chli rụng lốp sơ sợi phiệp cây của vắng cầm lạnh như chiêm hay tay bay chia khang ở sầm lập tất cả nhà thơ này quát thở ca pi từ chia chồn quát bay từ chia ca pi trong hồn hay cái xuống tẹp con ấy nâng cứ con mình nơi chân mạch cần đá và con nơi chân mạch cần đá cứ bị biến đến bị ác chọc lươn nó bông bị áp vào vẻ tề phần tay đấy sao tại miếng ca lùm yên dương là tăng khen là gà mình ở tỷ cô bạc nè khang phần nè phần tay chạy nánh cứ dương khơi khá là gà ai bánh chia cục giang thì không ai lại tới phía xó xó ai chỉ không ai bàn bông chào được chứ ca chư chạp nên chúng rồi nhỏ cô tự con nơi ta mình to thôi cô tự cam tiền chân á chân á cha mong cha phụ dương là bao bao cái con đó đã na bị viện môi ni bị áp toàn nó sẽ bàn chứ mà bàn như phụ dương buồn chìm nổi mình bàn xong bây giờ là chìm nổi cháy cơm đầm nắng phụ dương tèo là tràm nẹ nơi miền bắt theo thì bọn bắt con nó khéo không bắt men thần tay bắt cháu cứ khen của là cả con đầm lấy cứ khục giáng cô ta có rong thiệp và dột tật thoa chôn lơ rong thiệp dột thoa chôn lơ dột tật thoa mỏng bóng hay dương cứ lơ lơ tật bay không này tập bê bị viết căng nhá chỉ mùi nâng cống hộp vọt tế tay dương tay chia nẻ rong cổ hay mình tự tuộc ăn ở tầm bác sai xong rong hay tay chia rong thiệp và dột thoa chôn chôn lơ chôn hả bóng nhưng tập chia chưa chá bác xin đọc cô tật co của nhóm bánh tay của nhóm mặt mọt bóng ấy bóng đó là nào con nên đầm bác sai cứ của nhóm lại cầm mình to thôi là hột chà ô con chả ăn chân nan cầm liệt liệt rầm phần này chà chà con bóng បានលោកនាងកញ្ញាទៅបានស្ដាប់បទសម្ភាសន៍រវាងអ្នកស្រីសុជីវីជាមួយកម្មករជាបុគ្គលិកកាស៊ីណូ NagaWorld កញ្ញាផាត់ចនាអំពីការធ្វើបាបកោតកោដោយដឹកក្នុងឡានក្រុងបើកចុះឡើងជាច្រើនម៉ោងរហូតដល់ពួកគេអស់កម្លាំងទើបនាំទៅទម្លាក់នៅជាក្រុងភ្នំពេញបាទសូមអរគុណពូណាជួនផ្ដាច់ការនេះគឺអាក្រក់ណាស់ពូបើជួនគេទៅ ពររត់អត់ការងារធ្វើគេផ្ដល់លុយកាក់ឲ្យអត់ការងារធ្វើពេលនេះគ្នាអត់ការងារធ្វើខំតវ៉ាឲ្យមិនត្រឹមតែមិនជួយទេគឺធ្វើបាបគ្នាទៀតចោតគ្នាទៀតហើយអពុតឡាការនោះកាន់ជើងចាញ់ជើងទៅចោតតាអាញាធរខ្មែរពូតឡាការរបស់ខ្ញុំឈប់ទៅការពេលយុទ្ធធរជូនប្រជារាស្ត្រទៅប្រជារាស្ត្រអត់ការងារធ្វើអត់មានលុយកាក់អីទេអត់មានគាត់ឆ្នាំបាយទេពូហើយប្រទេសគេគេជួយនៅកាណាដានេះណា ដល់អត់ការងារទេរត់ជួយមិនអោយអត់បាយទេពូហើយវាមិនចំតែមិនជួយទេធ្វើបាបពលករខ្មែរទៀតអាក្រក់ណាស់គឺសាហាវខូខើណាស់ជន់ព្រៃផ្សាយអស់នេះគឺតើបោះចោលរបៀបទៀតទៅពូបោះចោលឲ្យគណៈប្រជាជនទៀតទៅបើធ្វើបាបប្រជារាស្ត្រយ៉ាងហ្នឹងពូ
đôi chân bị chia rẽ từng óc từng cọc lăng quan tổ na cả vừa từ sai chỉ cầm co na cả vừa từ bất thứ ba cầm co thân anh nằng cứ sốc kế cái chuôi bò rót từ ót cả nghe thôi bò cái chuôi châm mong vì mình tâm thần châm tức bất thứ ba bò rót từ tiêm tia ở chỗ thơ ca nghe bình vừa ớt chuối vừa quam tòa có hôn được bình vừa à cọ nà vụ xa là con phụng bình hay vụ tù la ca ở đây vừa tùy thế vừa rốt phải ta bỏ cho nó bạp chi chuôn tiết đi ớt và bởi năng nó mới đằng hay chăm bước to tiết tới thơ bạp riêng không ai bạp nà tòa tiết này chăm bước vừa à cọ nà vừa xa hào nà cô ấp chia ra sợ thực phần đấy nhá, nếu về tận nơi giang nắng, ớt lui ớt cạ và ớt cang nghe thôi phong, đời xa rộng chòng phong, tới nhà thua thứ ba thèm tiền, rồi, ấy, cô là nhà thôn sầm rú chỉ mới cầm hôn, đừng bỏ co cầm hôn tới ở tuổi tuổi, tới mà quan bơi rồi nãm, tụm lại cho cái hỏi, ấy, tới nhà thua mai nó thông lẽ ông một bọn đất tiện từ rô lùi cả anh chấm kì bọn bọn tâu anh bọn tâm tình chấm với thơ bạp sọp ta mà công phôn tụi chất đoàn tiết bộ à khó nà bộ sở hào nà bọn miền ប្រើអំពើហិង្សាកាន់តែខ្លាំងឬក្រុមកោតក្រកាស៊ីណូ NagaWorld ដែលពួកគេបានបន្តចេញទាមទាររោគដំណោះស្រាយដោយសន្តិវិធីអញ្ញាធិការបានរៀងខ្ទប់អ្នកសារព័ត៌មានឯករាជ្យដោយសំមួយដងមិនអោយជួយយកព័ត៌មានស្ដីពីការបង្ក្រាបកោតកម្មនេះទេនឹងបានចាប់ទាញក្រុមកោតក្រឲ្យឡើងរជនដឹកយកទៅទម្លាក់នៅតំបន់ជីក្រុងកម្លាំងអញ្ញាធិការចម្រុះរាប់រយអ្នក បានឡំពតក្រុមកោតកោកាស៊ីណូ NagaWorld ជាមរយអ្នកមិនអោយតវ៉ានៅក្បែរអគារក្រុមហ៊ុនឡើយអញ្ញាធិការបានព្យាយាមបំបីក្រុមកោតកោដោយចាប់គ្រៀអូសៃនៅរុញច្រានអោយពួកគាត់ឡើងរថយន្តរួចដឹកយកទៅទម្លាក់នៅតំបន់ជីក្រុងភ្នំពេញជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃទី23ខែមីនាកោតកោនឹងជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនកាស៊ីណូ NagaWorld ម្នាក់កញ្ញាឡាយសុភត្រាប្រាប់វិសុយស៊ីស្រីថាកញ្ញាសោកស្ដាយ ដែលអាញាធិការប្រឹងប្រែងការពារក្រុមហ៊ុនហើយបែរជាមកបង្ក្រាបពលរដ្ឋកំពុងទទួលរងនៅភាពអយុត្តិធម៌កញ្ញារីគុណថាអាញាធិការនឹងព្យាយាមក្រុមហ៊ុនពិតជាអសមត្ថភាពនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ចប់វិវាទការងារនេះហើយខ្ញុំក៏ជិតចាប់ខ្លាំងមែនតើអាញាធិការក៏លំអៀងទៅខាងក្រុមហ៊ុនគេដែរគាត់ឯងពួកខ្ញុំទាមទាររំបីសិទ្ធិសេរីភាពការងារសោះប៉ុន្តែគាត់បែរជារារាំងមិនឲ្យខ្ញុំឆោកក៏របស់ក្រុមហ៊ុនពលរដ្ឋក្នុងនោ
ដែលបានធ្វើការជាមួយគណៈកម្មាធិការជាតិគ្រប់ភ្នំពេញនៅក្នុងខណ្ឌព្រៃភ្នៅរួចមកក្រុមកោតក្រក៏នៅតែបន្តទាមទាររដ្ឋដំណោះស្រាយដោយនាំគ្នាថតលើបដាសរសេរជាអសញ្ញបង្ហោះនៅលើបណ្ដាញសង្គម កញ្ញាបន្តថាបដាសរសេរជាអសញ្ញនោះមានន័យជាអាចថាការធ្វើកោតកម្មនេះកើតឡើងដោយសារតែភ្នៀវបរទេសភាគច្រើនជាជនជាតិចិននិងថៅកែបនលបាញ់កាស៊ីណូ ក្រុមកោតក្រថាអញ្ញាធរក៏បានរដ្ឋបណ្ឌិតអ្នកសាព័ត៌មានអៃក្រិចកាន់តែខ្លាំងមិនអោយពួកគេចូលទៅឈរនៅក្បែរក្រុមកោតក្រឡើយវិសុយស្រីមិនអាចតេតតងអ្នកនាំពាក្យស្នងការដ្ឋានគរបាលរាជធានីភ្នំពេញលោកសានសុកសិហាដើម្បីបំភ្លឺជំវិញបញ្ហានេះបាទជនផ្លាច់ការណ៍ពួកអមេរិកអីនឹងបជាអ្នកមកធ្វើបាបបរិវត្តហើយចំពោះអ្នកដែលគេបជាមកកុំអុក កុំធ្វើតាមគេខ្លាំងពេកព្រោះណាបរិវត្តស្រីស្រីគ្នាអត់បាយអត់អីផង
cua ăn đất ở số đó riết bọc luôn này ớt bái ớt ấy nè ớt lùi ớt cả nè để bây giờ sọc bậc cả đồ tới bậc càng nghe tới bậc bậc bạ rồi càng nghe nè tới giờ bộ cơm hôn bậc bậc đánh mà bòn chiếc đánh chó bộ hay còn là xong mọi tụi bị bày rồi nó cái này thơ ca quýnh tâm bình chùm nuôi chỉ dụp hiệp cái này rồi nó ớt càng nghe thôi nè bậc là bộ ảnh nhà thua khmai bậc ớt kích bị bậc chốt bộ chia bộ rốt bọc luôn nè bị chịu thơm mấy ở chịu rớt bọc luôn ban ca nghe phở từ dây mới còn hôn nâng từ ở vô xã chịu ca mà có thơ ca bộ bộ ban tặng ở hộp ban khai chẳng đại để bày hội trận chiến với ở chui sọ với thơ báo ca mà có bộ bay hay là bộ để kịp rau món là bộ vật lý vội nè công thơ tam cái khả năng về đó thơ tam ở một tên mình mới thơ tam kì anh nói vừa lùng ngôn khai thứ ba bị chia rất bọc luôn bộ à bị chia à mấy bộ đang ấy thế à mấy nưng bị yun phong đang cái yun chơi khmai bộ thơ ca sơ cục của xuống khi yun cục lại chơi khmai à lấy chơi qua bắt thua khmai tiệt bộ ở đang thay yun đấy bộ anh nói à bộ là rừng bật tăng khắng ấy nó bộ anh nhà thua khmai thứ tam yun bộ thứ tam bọt tê thứ tam cầm hôn đồng bộ à cầm hôn nó cầm mình chia nó cầm bằng cọp rồi bỏ nhà thuộc khmai ta bằng dưỡng bà đòi tam rồi thầy dưỡng tụi lùi vì kế bộ à bốc lùi tụi tụi lùi vì kế thức bà bộ là có bọc luôn bộ rọt bọc luôn nơi bà tế kế cái chui lùi chui cạn thay em tiện bộ cái ta ớt càng nghe cái oi lùi bộ mang bằng cái oi bà to rốt đó mình càng nghe thôi bình với bà ớt tâm tâm mình chui lúc này tiêm tiêu oi càng nghe thôi bà thức bà bộ rọt bọc luôn bà chôn phát đại cao đi và cọn nà bộ bây sai phật lệ đôi ớt không chui ấy riêng khmai sao vừa thức bạc riêng khmai được bánh bữa bên miền miền cồn hôn lúc anh nhá thôi khmai luôn ai thức bạc bỏ rớt bọc luôn ai à cọ nà bộ lâu nó miền tiết cho nó bộ đồng biên để riêng khmai sợ tự phân ấy bộ để vừa thức bạc riêng khmai bánh lâu chạy niềng xây thờ ri mũi để chỉ nãy chế chế bạc bộ thì đó sẽ chấp pháp tệ tôn na cả vô lắm bộ chấm bộ chả năng bồi thân của lần vừa off pill ta chả say tiệt tới vừa off pill bồi chấn chấm chả mùi đi nên say như đấy chỉ nãy chế chấp pháp nên nó vô tham mạch ủa thứ ba ở đây không ai đó là năng chậm sinh nạp. Tiết cái nhà xây. Chào luôn anh em cái nhà chị Ti Mi Trai chào tiệc tôn tên anh cao to và đồ bạc một con nữ ai casino Naga. Nữ mới thứ khó. Tiết cái nhà xây thì đi nước Pe đại miền sao Naga mình đo mình đón cứ cái nhà bay tại từ tiết tăng đại cột con nữ casino Naga với nước con phu cột cam. Hơi tư bình to nằm náu mau xa bà nà ca nơi ai tù la ca cổ rộng phụ nụ bình. Ta ca đại từ tí tăng phư cô tự cầm ni hơi tam tan nâng sẵn kết mưa ca to ba rộng bác cổ rộng cổ tự con ni. Cái nhát kích thay dòng mạch bình nơi về đại thăm mây ni cứ miên rương ra cả lan từ lời cổ rộng cổ tự con nâng cứ à nhà thơ tay anh ta chập cụ quạt đạn nơi nông lán và tuộp máu bằng khen cụ quạt nơi nông lán nâng rộp máu hai và tuộp mà tiết gọt đất vô tứ đã trao nơi anh chị cùng tao về đại cô từ co quật ro ẩm phương bạn đi quật hạ quật cầm phúng tại chuột cá thôi từ đôi nực chăm mà giáng đại ở nhà thôi từ từ lừa bụng quật ta cái nhà mưa khơi nhà mình chia nè ba phò nước ta mưa khơi như đường đi nhà mình tới cha rương quật rương khiom rương nhà sờ trăng xeng xeng tiệt đại cầm phúng châu nị tệ vị chi từ la ca nên chỉ rương từ muối chỉ rương như từ thua rồi bóp tay ca nị cầm phúng cắt tóc như từ thua mình cắt tóc khéo mẹ cắt tóc yết thua cùng bông cắt tóc là chị là chị cho bà tài cùng bông cắt tóc sợ rây phiệt bàn chân bề dương mình tránh sách nước non ca sợ rây phiệt nước non ca mình tránh mặt tết cái cắt tóc sợ rây phiệt bề dương tiêm tia yết thua cái cắt tóc yết thua bàn chân rương bộ quát hay rương khéo hay rương nặng xin tiệt rương tầm mùi chỉ rương yết thua bàn chân khéo chong chui tam và đặc biệt là khéo ai
chui phnai khom chloh ban chang ban lư lơ ka nai puok kwat aoy sa thirana chun dang lư phnai khom chu phnai khom vi aich khop pi ban dai da puok kwat mien puok kwat aich mien ban dai antara chiet phnai tveu kika ka ngia khom aich mien phnai sit manu phnai lechit prachet phnai phnai chbab ay ti ho duoch luk jer genzer ay da chui aich chui dang lư chia phần lư than tiết đã sầm tiết ao rồi bỏ bài ca đi để miền phía cọ đá thưa cái ca nó không phía một người về miền phần lư cho ở quan ảnh nhớ tình tình bên tai dừng khơi hay ở lỡ quan an mình tên bị say an chấn thá quan ai thưa tam âm bơ chết bạch bạch lực muốn quan vô lại thà u vô cô được có naga world tư thưa chặt an chặt chặt ta lấy sạ tư mình đô chặt ta lấy sạ ở lâu dân khơi quên phnay tại mặt đòn vay đâm khnia múc múc dân từng óc khnia hay nó chỉ còn không quên mình men nơi khai na đại sự ra lệ mua đi như chỉ ca cho bằng hai quạt àng quạt cất tha quạt ai vừa bàn bàn hai quạt dầu phụ có tận đạn nơi viên na đại mình men chia mình đô chợ ta lấy xa ọt nhiên mà hô à ha ọt nhiên tức ọt nhiên ăn cửa tục tức ấy xong rôm hay có sắc tật khmui khmui sợi sợi tiết ọt cha mình tên tầm đoàn nước nông cao bật bật ẩm phơ hăng xá nước nông cao ri riêng xếp sở rây phía bật bọc quát tại thòm nâng ban ca phía hay áng tha ai thơ nơi krong phnom pinh nơi ti cẩn lãnh xa thì rừng nạc bạp nâng cô quát khất tha quát tờ rùi rồi bọc bạc ca này bàn chân khiêm trăng chui tam rồi biệt đại khiêm ái nước nông cao chui chắc bình lư hay tiên ở rõm xa chỉ là nạ chân tam rập nghiệp đặc hiểm ai hay không buông xuống ở quạt miên sự quạt thật phía phong ở quạt miên phía quạt đá thay dương cũng buông rùm xa mà đấy chỉ mùi khía bí bố trong cao chỉ rương tầm mùi chỉ cá cắt tốt dư tự thổ chỉ cá cắt tốt sở rây phía chỉ cá cắt tốt là chỉ phía chỉ thật tay cha, ông con trai cả nhà thiền cha đại tài tại Phật đàn cả sùng phi ao vật chủ Aziz Sray cha nơi Rua Pe đại cả nhà chùa Sa Văn Ca cha sùng chun po cả nhà sùng phi lo hai chấm điểm liệt thầm phần này cha, po nơi mùi tiết po nơi rừng mùi tiết cả nhà thiền sẽ dành pi ca làm lớp tìm đủ Rua Pháp chỉ chôn Campuchia po ông đốp sự tìm nốt đó thả nà tiết chả mơ tôi có miền bền bờ mền nhưng về tế lâu với tôi chẳng đuổi có ចាំមួយទៀតចលនានាងកញ្ញាជាទីមេត្រីចាត់តតទៅនឹងការតវ៉ារបស់ពលតកនៅឯកាស៊ីណូ Naga World ឯណោះចាអាញាធរក្រុមភ្នំពេញនៅតែបន្តបង្ក្រាបដោយហិង្សាទៅលើក្រុមពលតកកាស៊ីណូ Naga World ដែលមានចំនួនជិត 200នាក់នៅក្នុងពេលដែលអាញាធររញច្រានពួកគាត់ឲ្យឡើងរថយន្តរួចសពដងរួចទឹកទៅទម្លាក់នៅជ័យក្រុមភ្នំពេញនៅថ្ងៃទី 28 ខែមីនាជនផ្ដាច់ការអស់នេះដែលធ្វើបាបរាសខ្មែរអត់សាកសានសុទ្ធលិសោះជាពិសេសកម្មករដែលកំពុងរងទុកវេទនាដែលធ្វើបាបអត់ពេលថ្ងៃស្រាកសានសោះចាំធ្វើលើនៅពលមានមួយនេះដូចបើទៅចឹងទៅវិញចាំមើលនេះមួយទៀតទៅធ្វើមកព្រះខ្មែរអត់មានពេលសាកសានសោះក្រុមភ្នំពេញនៅតែបន្តបង្ក្រាបដោយហិង្សាទៅលើក្រុមពលតកកាស៊ីណូ Naga World ដែលមានចំនួនជិត 200នាក់នៅក្នុងពេលដែលអាជ្ញាធរ
ថោរញ្ច្រានពួកគាត់ឲ្យឡើងរថយន្តដោយសម្ដងរួចដឹកទៅទម្លាក់នៅជ័យក្រុងភ្នំពេញនៅថ្ងៃទី 28 ខែមីនាឧបតកនឹងជាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនណាហ្កាវើលកញ្ញាបុកប្រាំរាវប្រាប់វិទ្យុអាស៊ីសេរីថាអាញាធរបង្កើនការបង្ក្រាបកាន់តែខ្លាំងដោយបានបញ្ច្រានគឧតកមូលដាច់ពួកគាត់ដោយបង្ខំឲ្យឡើងឡានរួចដឹកទៅទម្លាក់ចោលនៅតំបន់ដាច់ស្រយាលនៅក្នុងខណ្ឌព្រែកនៅ ទៀតកញ្ញាសេងធីរីនៅពេលដែលមានសវនកម្មម្ដងគឺកញ្ញាតែទៅទីតាំងដែលគឧតកនៅកាស៊ីណូ Naga World នឹងគាត់ធ្វើគឧតកម្មហើយទើបបន្តដំណើរមកសវនកម្មនៅឯតុលាការក្រុងភ្នំពេញតើនឹងមួយចុះទៅធ្វើបាបកម្មករនោះទៅយូរមកហើយព្រោះវាបើកបន្តឹងអត់ព្រមដោះស្រាយ ហើយ បដអីកុំហ៊ុនពោះអស់សេរីភាពដល់កុំហ៊ុនទៅកុំហ៊ុនធ្វើមិនគេធ្វើតាមពោះហើយតាមកលបខ្លួនក៏ស្លូតត្រង់ហើយគ្រប់ច្បាប់ទម្លាប់ត្រឹមត្រូវទៀមទាលក្ខខណ្ឌការងារទៅប៉ុណ្ណឹងតាមពិតគេពលករក៏ចង់ធ្វើការងារមិនជិលល្អទេគេទៅជាអត់មានការងារធ្វើគឺធ្វើបាបពលករខ្មែរពោះ ឥឡូវជនផ្នែកការអស់នឹងទៅធ្វើម៉េចពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងប្រទេសមួយ76%ដល់លានអ្នកនឹងទៅគិតធ្វើម៉េចបើអាជ្ញាធរខ្មែរវិធ្វើបាបតាំងថ្នាក់លើដល់ថ្នាក់ក្រោមព្រោះអត្រាក្រោមធ្វើបាបអញ្ចឹងថ្នាក់លើអត់រវល់សូម្បីក្រសួងកិច្ចការនារីដែលជាស្ត្រីគេធ្វើបាបស្ត្រីនេះក៏អត់រវល់ទៀតព្រោះបើប្រដ័យតាមជនផ្នែកការធ្វើបាបពលរដ្ឋខ្មែរហើយកិច្ចការនារីគេការពារនារីហើយព្រោះ គេធ្វើបាបអត់ធ្វើអន្តរាគមន៍អីសោះគេធ្វើបាបតាមចិត្តហើយធ្វើកិច្ចការនារីតែស៊ីប្រាក់ខែរះរើអីហ៎ស្ត្រីនារីរតនៈមេដាធម្មជាតិនោះនារីជាមេដាធម្មជាតិនោះហើយកិច្ចការនារីគឺគួងកិច្ចការនារីធ្វើអីឥឡូវហ្នឹងអត់មានកម្រើកអីសោះគេធ្វើបាបនារីរបស់មានភេទដូចគ្នាហ្នឹងអត់មានជួយធ្វើអនាគមសោះ បើកើតកិច្ចការនារីដើម្បីជួយនារីសំខាន់មិនមានឈ្មោះកិច្ចការនារីឲ្យអត់ជួយអីសោះព្រោះហ៎ហើយធ្វើកិច្ចការនារីទៅអីទម្លាយចោលទៅអត់បានការទេស៊ីប្រាក់ខែរះអត់បានការទេហ៎ឲ្យគ្រូកិច្ចការនារីធ្វើអីគេធ្វើបាបនារីអត់មានកម្រើកអីបន្តិចសោះរួចស្របតាមក្រុងទៅធ្វើសហគមន៍គេថាមិនធ្វើតាមព្រោះអានេះអត់ជួនបរិការដែរ ធ្វើការធ្វើទៅវាពោះហ្នឹងអញ្ចឹងពោះឥឡូវនៅមានកិច្ចការច្រើនចិនក្រុមហ៊ុនចិនដើមជែកពោះអានឹងធ្វើបាបបរតកម្មករខ្មែរដែលបើអត់មានពេលពោះអត់ចង់អស់ពេលហើយក្រុមហ៊ុនចិន មួយទៀតខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែរដើមកុកគីពំពិលរយឆ្នាំហើយយូរមកចង់នៅកម្ពុជាក្រោមចង់កាត់ចោលព្រោះឥឡូវខ្មែរតស៊ូយកស្បងចំពោះទៅចងដើមកុកគីអញ្ចឹងដែរដើមពោះពី700ឆ្នាំច្រើនណាស់ព្រោះទុកជាប្រវត្តិសាស្ត្រព្រោះយកស្បងចំពោះទៅចងហើយនៅជុំវិញ ដើមកុកគីកុំឲ្យយួនប្រកាប់ព្រោះតស៊ូគាត់មកដែរឃើញខ្មែរច្រើនពេកទៅថយចេញវិញព្រោះនឹងទៅប្តឹងទៅតុលាទៅអន្តរជាតិព្រោះជាពិសេសអង្គការសហប្រជាជាតិដល់តស៊ូខ្លាំងទៅមានអីវាថយចេញដែរព្រោះខ្មែរកម្ពុជាក្រោមព្រោះភ្លេចមិញស្នាប់នៅខែតីទេចង់កាប់ដើមកុកគីបើយកទៅតាមវិពរព្រោះ ជាប្រវត្តិសាស្ត្រអត់ទៅកាប់របស់គេទេហ្នឹងពូឥឡូវអស់ពេលទៅហើយប៉ុន្តែឥឡូវចាក់មួយសិនក៏បានវាមានរឿងគ្រប់កន្លែងមានរឿងគ្រប់កន្លែងពូបើជាតិឯងបៀតបៀនជាតិឯងនេះកាន់ជើងជាតិគេនេះអានឹងវាធ្ងន់ណាស់ អូអន់ធ្ងន់មែនទែនពូខ្មែរកម្ពុជាក្រោម
ប្រឆាំងអាញាធរវៀតណាមដែលកំពុងកាប់យកដើមគគីដែលមានអាយុកាលជាង7រយឆ្នាំជាកេរដំណែលរបស់វត្តមង្គលបូរីត្រនំសេកនៅក្នុងខេត្តលង្ហោចាសសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមចោទអាញាធរវៀតណាមថាមានបំណងចង់បំបត្តិវិសាសខ្មែរក្រោមតាមរយៈការបំផ្លាញសម្បត្តិវប្បធម៌ខ្មែរក្រោមនេះចាសពីរដ្ឋធានីវ៉ាស៊ីនតោនលោកយុនសាមៀនរាយការណ៍ព័ត៌មាននេះ អញ្ញាធិបតីចម្រុះវៀតណាមមានគ្នាប្រមាណជាង100នាក់កាលពីសប្តាហ៍មុនបានសម្រុកចូលទៅវត្តមង្គលបរិយត្រនំសេកក្នុងបំណងទៅកាប់យកដើមគគីខ្មែរក្រោមដែលព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរក្រោមព្រះសាទុកជាច្រើនឆ្នាំមកហើយអញ្ញាធិបតីវៀតណាមបានប្រើអំពើហិង្សាទៅលើព្រះសង្ឃនិងពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមដែលនាំគ្នាអង្គុយព័ទ្ធជុំវិញដើមគគី នឹងចង់ស្បង់ជីវរព្រះសង្ឃជុំវិញដើមគគីនោះប៉ុន្តែដោយសារតែកម្លាំងតវ៉ារបស់ព្រះសង្ឃនិងពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមខ្លាំងអញ្ញាធិបតីចម្រុះវៀតណាមបាននាំគ្នាដកថយទៅវិញអញ្ញាធិបតីវៀតណាមប្រមានថាពួកគេនឹងមកកាប់ម្ដងទៀតនៅពេលក្រោយលោកយាយថៃទីសាបុនបានចេញតវ៉ាប្រឆាំងនឹងអញ្ញាធិបតីវៀតណាមបានចោទប្រកាន់ថាវៀតណាមបានរំលោភប្លន់យកទ្រព្យសម្បត្តិរបស់វត្តហើយថែមទាំងប្រើប្រាស់ហិង្សាលើព្រះសង្ឃខ្
ប៉ុន្តែខ្មែរក្រោមជាជនជាតិដើមដូច្នេះខ្មែរក្រោមមានសិទ្ធិការពារសម្បត្តិគេដំណើរដូនតាខ្មែរ របស់នេះរបស់ប៉ុនសាររបស់ប៉ុនយេតាយើងនឹងជំរុញចតាដល់ឡូវមិនត្រូវឡើយរបស់រដ្ឋអំណាចយើងជាខ្មែរកុំអោយភ្លេចខ្មែរយើងមានតែរដ្ឋនឹងជាសម្រាប់របស់ប៉ុនយើងឯងយេតាអស់រដ្ឋរបស់យើងលេខទី5ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមអះអាងថាអាញាធិបតីវៀតណាមចង់បានដើមកូគីខ្មែរក្រោមនេះដើម្បីយកទៅរក្សាទុកនៅឯសារមន្ទីរវៀតណាមដើម្បីទាក់ទាញភ្ញៀវទេសចរ ប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមព្រះភិក្ខុសឹងយើងរតនាបានតាមដានរឿងនេះមានឋានៈនៃការប្រាប់វត្ថុអសីសេរីកាលពីថ្ងៃទី26មីនាថាដើមគូគីជាបេតិកភណ្ឌរបស់វត្តដូច្នេះពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមហ៊ានបូជាជីវិតដើម្បីការពារដើមគូគីនេះមិនឲ្យវៀតណាមកាប់បំផ្លាញនោះទេ ក៏ប៉ុន្តែអាជ្ញាធរវៀតណាមនឹងគឺអាជ្ញាធរវៀតណាមនឹងគឺតែងតែមានហេតុចិត្តាដើម្បីលៀបតបាក់ឬក៏បំបត្តាងចំពោះអ្វីដែលជាផោះតាងរបស់បរតខ្មែរក្រមនៅដែនដីកម្ពុជាក្រមនឹងអញ្ចឹងទៅយើងសង្កេតឃើញថាអាជ្ញាធរវៀតណាមនឹងគឺមានហេតុចិត្តាដើម្បី លោកបំបត្តិពូជសាសឬក៏រើសអើងពូជសាសចំពោះបរតខ្មែរក្រមនៅដែនដីកម្ពុជាក្រមព្រះអង្គបន្តថាបច្ចុប្បន្នព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរក្រមកំពុងឈាមការពារមិនឲ្យអាជ្ញាធរវៀតណាមចូលមកលួចកាប់ដើមកូគីព្រោះខ្មែរក្រមចង់រក្សាទុកដើមកូគីនេះធ្វើជាភស្តុតាងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរក្រមទៅថ្ងៃអនាគត ក៏មានសារៈសំខាន់ដោយសារតែជាបេតិកភណ្ឌរបស់វត្តផងជាបេតិកភណ្ឌនៃប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់បរតខ្មែរក្រមផងដូចជាដើមឈើទាលោកញ៉ាសឹងគួយអញ្ចឹងផងដើម្បីថាជាអត្តសញ្ញាណឬក៏ដើម្បីការកំណត់សម្គាល់នៃប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ទឹកដីកម្ពុជាក្រមផង ក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះវៀតណាមបានចាប់ផ្ដើមធ្វើទុកបុកម្នេញខ្មែរក្រោមកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរជាងមុនដោយសារតែវៀតណាមបារម្ភពីចលនាទាមទារសិទ្ធិស្វ័យសម្រេចដោយខ្លួនឯងទៅថ្ងៃអនាគតយ៉ាងហោចណាស់ខ្មែរក្រោមបួននាក់ត្រូវបានអាជ្ញាធរវៀតណាមចាប់ដាក់ពន្ធនាគារដោយសារតែការសម្ដែងមតិទាមទារសិទ្ធិជនជាតិដើមនិងការពារមិនឲ្យវៀតណាមយកដីស្រែចម្ការរបស់ពួកគេចំណែកយុវជនខ្មែរក្រោម ក៏ត្រូវបានអាជ្ញាធរវៀតណាមប្រើប្រាស់ហិង្សាគំរាមកំហែងមិនឲ្យផ្សព្វផ្សាយប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរក្រោមពូកូសរសើរខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមានការតស៊ូទោះបីនៅក្រោមប្រកបពីក៏ដោយដល់តស៊ូអញ្ចឹងក៏ធ្វើឲ្យវៀតណាមរញើតលើច្បាប់ដែរពូពលអន្តរជាតិអង្គការសហប្រជាជាតិគេដឹងរឿងអស់ពូបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមហើយគូសរសើរ បងប្អូនខ្មែរកម្មជាក្រោមគឺមានការតស៊ូខ្លាំងណាស់បានរសារវប្បធម៌របស់ខ្លួនបានឋិតនៅបានទាំងសាសនាទាំងពុទ្ធសាសនាទាំងប្រពៃណីទីរួមគឺថែទាំខ្លាំងណាស់បានគង់វងរហូតដល់សពថ្ងៃនេះពុកលើយឺតបន្តិចចុះហើយលើថែមតិចទៀតនៅរឿងមួយទៀតគឺក្រុមហ៊ុនចិនក្រុមហ៊ុនចិនវាធ្វើបាបកម្មករខ្មែរហើយលើថែចាក់បន្តិចទៀតចុះហើយ
ta bẹp mệt còn hai em tích tiếp theo bây giờ đại một viên dục đầm nam chết nơi Campuchia bên mặt đầu bật crom hôn chân đại một viên dục đầm nam chết nơi Campuchia cầm bông kem pro wine cầm lăng polo cam rụm lục dục đầy trí nâng pra sar thiệt kỳ mì thừa ao cứu thân đã so với phía cam cọc mai ní bởi dung tam sẽ đề rì cam mùi rồi bỏ xa bỏ miền xa chìa bì sang lễ mua South China Morning Post đại miền mùi lật thân nơi Krong Hong Kong xa cả bị ngay tìm mà phải bằng bí khai miền nía đã chùm nón chương thà chân trong bàn chê cam mà có đầm nằm chê nơi Campuchia xâm rắp nôm chênh tự luận nơi bà tê chân gồm bông thật lạc luôn chứ đại xa cả bà bà xa rà thiết kì mì có bần tài khám miền ở nam nè xa đáp bí tục lùm bà rà bọc bù kê tê សេចក្តីរាយការណ៍នេះបានសម្ភាសជាមួយគណៈកម្មការខ្មែរជាច្រើនអ្នកដែលធ្វើការឲ្យក្រុមហ៊ុនចិនមួយឈ្មោះក្រុមហ៊ុន Longmate Agriculture ដែលវិនិយោគលើដំណាំចេកនៅខេត្តកំពតគណៈកម្មការខ្មែរទាំងនោះលើកឡើងស្រដៀងគ្នាថាក្រុមហ៊ុនចិននេះដែលមានគណៈគ្រប់គ្រងជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់គណៈបកកណ្ដាលនោះ bán rụng lúc dọc đầy thị rồi bà bố quát, chỉ thân ông nào cả đó là bố quát, thư càng nghe bình mùi chú vật, chỉ cả mà có mơ thai tôm đầm nằm chết ở khuôn, nâng bác chân nuôi chùm nuôn, bí rôi xăm sập đà la nâng khăn mùi khai, chùm bố cả mơ thai tôm đầm chết chùm nuôn, bí bọn đám nâng khăn mùi nẹ mùi nẹ. Krom cả mà có khám ai tiền nụ, bán bác cả sát ở đài ní tha, krom hôn chân mùi ní, mình bán bác bác chân nuôi bà chăm khai ở bố quát khrup chùm nuôn, đôi tam cả sàn giá nụ tì. Hãy tham tiền đồng rời ở bố quát, thư ca nâng nông ngay chụp xâm rác tiết phòng. Lớp bình ní tiết, krom hôn chân ní, có mình bán bác ổ bố quát các biệt luôn, ở bố quát bẹt, nợ bê bà xa rạc thiết kì mí, bánh thai tòm đám chế tiền nụ tì. Krom cả mà có khám ai tiền nụ, bạn ta ổn tại thà bố quát bán thật lạc luôn chứ, bị bác đốt đằng hàm, chọc sẵn lạ, chứ chẳng cho anh, nâng bờ mốc, gọi bị thuở cá nâng khăn nông cả sức thàn đầm nam chết, hỏi cầm hôn chân ní, đời xa tại bố kế bán bán xa rạc thiết kì mì, đầm bầy thai tùm xa lấp, phái nâng cổ chết rùi mộc. Cả xa đo đài ní, bán á án thà nẻ rí cả bọc luôn, bán bà tế khơi xâm nol xa rạc thiết kì mì, đại cầm hôn chân ní bán bà nâng khăn nông cả sức thàn rạc bọc luôn, đại xa rạc thiết kì mì tiền nụ, trở bán hàm prám, mần ôi bà đòi xa phía bà rốc, nâng ông ca sau cấp hiệp bộ lúc WHO. Mình mến miên tại cầm hôn chân chmua Longmate Agriculture ní mùi tì, đại rộng ca rì côn thà cầm bông kênh bà vang cầm lăng bộ lạc cám lư cám mạc cọc mai. Các xe đòi đài này có bàn xong phía cho mùi cổng cà mạc cổ khám ái, thưa cá ôi cổng hôn Việt Nam nâng khăn ông khát cổ chết nâng khát sân trang, đài viên dốt lưu đầm nam chết xâm rạp nòm chết tới bà tế chân. Hồi có bàn râu khơi nhìn bánh hà sở đường khí này ní, cùng bông cát miên lăng từ lưu cà mạc cổ khám ái đôi khí này. Cổng hôn Việt Nam viên dốt đầm nam chết nâng Campuchia tiền ní, miên đôi chìa cổng hôn cho mùa ông cổ banana nâng khát sân trang, nâng cổng hôn cho mùa Thagrico nâng khát cổ chết. ប្រធានសហព័ន្ធសហជីពកម្មករកសិកម្មកម្ពុជាហៅកាត់ថា CAWF ដែលមានសមាជិកជាង 1000 នាក់ក្នុងនោះ 400 នាក់ជាកម្មករដំណាំចេកនៅក្នុងខេត្តកំពតនិងខេត្តក្រចេះលោកហេងជឿនថ្លែងប្រាប់កាសែតដដានេះថាក្រសួងពាក់ព័ន្ធរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាហាមមិនបានអើពើពីការសិក្សាវិយតម្លៃលើផលប៉ះពាល់នៃការប្រើប្រាស់សារធាតុគីមីដល់សុខភាពរបស់កម្មករខ្មែរទាំងនោះទេ ក្លងទៅក្រសួងកសិកម្មធ្លាប់អះអាងថាការនាំចេញកសិផលចេកពីកម្ពុជាទៅក្រៅប្រទេសបានកើនឡើងខ្លាំងចាប់តាំងពីឆ្នាំ2018មកគឺការឡើងពីជាង 30,000 តោននៅក្នុងឆ្នាំ2021ក្នុងនោះស្ទើរតែ90%នាំចេញទៅប្រទេសចិន យ៉ាងហោចណាស់មានក្រុមហ៊ុនចិនចំនួន 66 សុខភាពពជាបរដ្ឋរបស់ខ្លួនណាសំខាន់ណាសុខភាពពួកឯពួកកសែតពួកបច្ចុប្បន្នពេញអីទាំងអស់លើកសូត្រពជាអាស្រ័យអស៊ីស្រ័យផ្សាយហើយសុខភាពទៅទីទាំងធ្វើអីហ៎ក៏ឲ្យឲ្យជាមួយអាជ្ញាធរផ្ដាច់ការហ្នឹងឯងក៏មិនព្រមមើលសុខទុក្ខរបស់ពជារាក្រុមហ៊ុនណាធ្វើខុសឬអីទៅចាត់ការផ្សាយចឹងបានល្អ
cụ sơ sao vật chú ai kể rơi kêu vật chú ác xí xa rơi vì ổ ế bàn bồn mê nâng đó để đăng ca bất nâu bất tế khám bà chìa bộ vật chú ác xí xa rơi đó kêu sai ổ có khả ca rô ca bất đá mây kêu có mòi bà chìa rơi khám ai rôn tục bê tình yến hề bộ ấy chú vật chú là tây tiên rộp xong rộp rồi bỏ vật chú rơi tại mình dây chân thế mình mơ ca khó tớ tớ kêu biết biên bà chìa rơi bỏ rộp bọc luôn thế miền chết kỳ mi xây xây nước ớt miền xài xo bộ vật chủ ớt nước ớt xài xo cứ ta hay ớ hay ớ chú mùi rớt phá đại ca nó ngay mấy mấy hả bây cơ ấy cất xe đó nó cũng bóng xài phóc và lưu số bộ từ đồ chế biết biên bà chế đó từ chết kỳ mi ấy từng đó thì cổng hôn cơ thơ bạp bộ rớt khám ai cũng mình chui xo cơ cơ vật chủ à xí xử rây bì ế chá nập xài bộ xài rôm sọc rôm tục mùi chìa rạc máy, cụ ai sạch xa, vật chú ai kể rết. Bộ, hãy đà vật chú là tây tiết nâng phân hùng bình, khát kháu, hãy bộ cơ sai tặng ổn mê cùng bố em chùi đọt xa rai rừng phong. Bộ, nâng ổn, hãy đăng chân bộ lấy xôm chân chọp, chọp và nâng chọp bộ, chăm mạch khói tế bộ, hú mong tích bộ, bộ nâng miên, bộ nâng miên sắc hẳn sắc hẳn tẹt tôn chi phép chìa rết, chếp chuông sốc phê bà chìa rẻ bòm, dù mập xài khá lạp bòm, bòm chẳng xóm chọc bà này, xóm ọ côn, thank you.